Okey geng jadi pulai ke kapal baru tang gari. Balik kerja buat Roni wah kesan ya kan. Nemu ke pulainya yang baik. Ini nak orang bu. Boom tu jang. Eh. Boom ke. Okay, relax. Okay, geng. Hai semua, selamat datang di channel YouTube Juliana Ambu. Jadi saya tu kita bertemu bak kapal tunggang. Nama aku bagi kita aku ngomong mas berkenaan. Jadi kapal tunggang tu baru dah bisa berjalan beberapa hari. Nak lama beberapa hari je. Jadi nyak pulai nak lama ke rumah. Nyak pulai kita baru. Jadi tu tugasku. Nanti kapal tunggang dah tepuk berjalan, aku pulai kita baru. Utai ditu ukai kapal tunggang ke tang kapal pecah. Nak nemu ku temarung kulu, temarung kili, temarung kulu, temarung kili. Okey, geng. Empa nanya ke berita kita. Aku nak amat jai aku tu nak nanya ke berita kita. Okey, geng. Nama berita kita sehari tu. Harap ke berita kita manah selalu au terus selalu. Amin. Terima kasih yang kita telah nekan video tu. Harap ke kita begulai. Eh, harap kita begulai. Harap ke kita meda sampai habis. Okey. Kita lanjut au setia dengan aku sampai ke ujung video. Nyadi debu udah wai ku itu buka nyapu. Okey geng, jadi ba atas tu udah settle. Aku ka ke baruh mela da baruh. Tapi sebenarnya aku ka meda orang ngintik dulu. Sehari tu bisi orang ngintik laban sida enda gawa. Bala uhh bala bala aku uhh bala madik ku bisi ngintik da baruh bala petunggal ku. Uhh ni pun orang ngintik. Aram kitai meda orang ngintik dulu. Okey. Cikedet. Peda kita tai ba baruh tu baka kapal pecah nya. Enda bebula aku. Nyoh nyoh. Nyoh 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 nyoh. Eh eh kini ketung gas ku deh. Sapa ngajar ketung gas ku peda kita tadi. Ni gas gas nadai. Ni kan belakang deh. Lah baik. Boom tu jang. Eh. Boom ku. Nya deng hajak ke giah weh yang patut dekat ditu. Jual bisi nya. Bisa. Nah nemu nya nadai bepala. Bisi. Oh tu ke bekas untung nya. Atak tu ah. Ni nak sebenarnya. Tangkup, nangkup ah. Nah lembur ngaga cuan nya pembek. Enggak nemu lah dari cuan tu. Enggak tu nemu. Ni dah. Dengar dah, Bik. Boom. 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 Cuan. Betul macam air ni aku dah. Ish. Aku bawa. Nanti dengan ada pergi lama eh. Lama lah. Yang biar di. Jam nak ngapain kemarin aja lama. Nak tahu. Ini malai berapa ke dua? Oh, dah selai kai. Nah. Nama dia nyebut ya tua kena kena namanya tadi. Semua sudah celap. No, tebal tu jian. Ini celawam ya, pokoknya celap enggak. Kena main pantai kena belawai. Mayu. Kalau penuh, petai ya, nak penuh dah. Eh, banyak tadi boom boom kita tadi. Bawah ya. Tak kasih kat dah. Pupuk itu. Itu kau tahu. Lalu pupuk, mai tai tu. Kalau penuh. Ya, mai tai. Cukup din. Kamera kamera. Dari. Nah. Udah punya. Dia mai tai. Enggak ada bawah. Nah. Nah, ini tai tadi. Pecah. Nya kaban. Siti ja gintai deh sis. Uji nuan dara beterus terang. Ka semua ngelaban kesak. Kesak lah semua. Dia mung semsai kena bakal nutup kitai. Alih laban semua ni. Semua kata, semua kata semua pi ke. Pedih amat laban semua nya pedih ketup. Semada. Nama buru ka pindah kita sebuat? Ha? Buru ka pindah? Yo. Keni ikan salah nya. Salah, kita tu tahu. Sabung kita kereta dua hari nya. Ya, dia anu. Ah, biar nya. Ah. Ni yang niki utai di tok tu kan. Ni di kau, ini kuda. Dari dek. Takut meda ta tiang tu. Nak. Nak. Okay geng, jadi pada pulai ke kapal baru seundang gari. Balik tu buat Roni. Wah, asam ya tu. Muka pulainya yang asam baik. Umur Jadi ku nak basuk ngena mesin. Nang sigi ngena jari ditu. Ku rendam dulu ka meh. Enda nyamai da basuk, indai agi masuk. Pegi hinti umur beli tukey. Hah. Tiap kali bejalai ne kena meli pinggai. Nah. Ah lawan dah bisin. Bisin beli ya ka ginting. Laban iya nemu aku hindu ke tadi ketu. Hmm. Umur bisin ge aru iya. Ku ngelap tu dulu laban kameh nginjau tu denu mayau bejalai-bejalai. Dulu. Tu. Nya negu rambu. Meda meda ti dalam kabat. Ni dah mau. Wow. Okey. Okey geng, jadi ku ka letak jani. Ih. Oh. Jadi jani tu ka rebus tu ka gulai lubang masin enggau berampu lagi. Boleh kesuh ya. Tentak eh. Oh, banting. Tajam lah baru tu. Kadang saya baru ni tu. Ni nak tajam. Kulit itu kering. Ni lapar dah nyamai ke kerja. Okey geng, setelah pertempuran yang sangat sengit dengan kedua-dua yang tumpul ini, akhirnya tembok. Jadi tukar rebus ke jawai, okey kenci ya, kenci. Okey geng, jadi babi kita udah selesai. Udah beri aku bawang ngau liok. Bawang putih ya. Jadi aku kat nepok lubak masin, okey. Nah. Tu lubak masin. Okey, gulai aku buah rambut, mimit okey. Tapi kata nganti lubak masin tu. Lemik lagi baru kita nepok lubak. Laban lubak eh lubak ka bah ampau bah bampu tu ka tu temu api kan nyadi ku ka babi nya lemi agi. Ba ti diri dulu okay. Okay geng nyadi diatu aku ka meri garam enggau miching. Miching sesudok mit setengah. Garam aku meri sesudok dulu. Dah nya aku ka masuk ke lepo buah ampau. uhh Ampau. Aku ka meri kicap masin mimit laban ku meda warna iya terlalu pucat. uhh Enda mayuh kicap masin mimit. Ok sup jani kitai udah mansau. Udah sepik ku asai tadi geng chun enda kalu masin aku sup tu enggai kalu masin tau ku. Ok mansau. Ok geng nangka dulu video kita ungkup ke sehari tu. Mesti terima kasih kita meda video tu ari pun sampai ke ujung video. Ngarap ke video tu ulih menghibur kita minta ampun laban mayuh pengurang dalam konten-konten aku laban ku ngambi video semina ngena telefon biasa aja. Tunggu baru kita benik video ni konten anang nya like, komen enggau subscribe channel YouTube Julan Rambu untuk kita uhh merasa video tu merasa konten tu menghibur kita komen-komen meri au ngambi aku semangat agi ngaga video. Bah sempat dulu ka libun ku dah datai.